Laks, sali, hajuhiil. Sali, kas sa oled siin? Kuku. Sali, tee Peeru ka, tee Peeru. See surama. Kellä näissä on maata? Mitä minua? Se on kindlasti koko pissia. Kellel oli sinine nats? Mitä mulla? Mä söin ära. Pange kinni see. Okei. Kas sa mõtled Naadia? Hei mor. Minä olen sinna. Okei, niin. Minä taakse ajan. Juu! Mä kukkusin pussin sisse. Minä Raimar. Sin vaiksi lapsi. Mis värvi kommid teil olid? Minä sinne puolella. No, pean selle saakilipuolella. Sami, kas sa oled siin? Peppu aukus olen. Nii tee Peeru ka. Sali, kas sa oled siin? Peppu! Tee Peeru. Peppu. Raimor, okei. Sali, kas sa oled siin? Ole, miks puhud oksad silmad? Sali, kas sa oled siin? Linnas olen.